Fatherland, gun salute, withdraw. Tuni nga i loipau thipa chu loupi tah a lhahdoh na kin ahin nei diu ahin, insung mite, aloi agol ho tua hung kim gam tauvin. Ave leu chun, chan ham khat a jana le ngailutna sangpen kihung pe ding ahi ti chu kahin phongdoh ahi. Dam dam nam? Ka dam ve. Fel mong mong ve. Tun nga hi i loipau lhakeh tasa ta jongle ngailutna vetsahna a aloi agol hon jana sangpen a ahin lhahdoh diu ahi ti chu mipi ten ina vet diu ahi. Tulai dammo veiset na jeh a thi ta jongle loipau hi nam ngailu mong mong ahi ti photchetna mipi te hon ina het diu ka tahsan in. Gam le nam a dinga ahinkho na chesa hita jongle tuni nga loupi tah a loi agol hon ngailut vetsahna a lhahdoh diu ahi ti pa chu kahin phongdoh e. APO in, hilai a chomcha manchahna diu program kan la diu ahin, conduct kan la diu ahin, hiva hiche ding ahin. Golhang Satlhingmun. Ama hi Heichanglok post a ahin, hi golhang kineppi um tah ahin, hijongle tuni nikho in, i ginchat phah lou lam tah in, hilai mun a dingin i hung lhung kha tauvin. Pathen thilgon ahi ti, pastor ho, adang dang ho, lim dang ho jong lhamonna einei peh tauvin. Kipa um in, tuhin i program hi chomcha i man diu ahin. Amasapen in, JPO convener in phat hin lan tin, ama phat la sunga chu JPO hon pon khat hin pon tin tin tule. Leng Varte, ama phat ana piu te. Eihin unauna suklangna in, tong dang dang hmang ei ti. Hoisun ei unaupa hi. Mi huisen tak ral hma khom, online a hai taima tah a duty. Unaupa Satminlun Haokip, UTV batch a mi poimo tak. Vawisun hun a Christa thonawkna ni a, a hun ang hmang zo hi ka lungril ka ngaituna tak khawm in, thi ro ro khawm a vang nei thak ka ti a. Vawisun hi Pathian ni, Isu Christa thonawkna ni, hringna thar Lalpa nauhai ei nina ni a, a ruang vuilim thei a, lainatu mi hi zozai ei hei fe a, chu khel a, a sinthawpui hai, frontline a duty hai in, ei ruolpa in za taka hi lai a in thla dinga ei la tlan khawm thei hi Lalpa ropui sin la. Reng in JPO hming in in zana salam a tharin kan buk cheu a nih. Tuhin UTV langa konin gun salute amahon phat tuhin kila ta leu. Phat te. Two, stop. Golden Sword, Dana, Pin. Dana, Man. Sword, Pin. Shoot! Lha thei. On the line, gun salute, salute. Fire! On the line, gun salute, withdraw. Cross up. Cross up. Hello, sir. Nam, nam. Enge, kadam e. Ahile, program ban na che jom hite ven tuni hin. Ngailut um tah, salut um tah. Sopipa, Golhang Satminlun in. Kumu le mai na chung va hin, chilai muna. Toh pam ho, mai na chung ho. Toh, tuni hin, la mana William Ring ko ta ve. Tunia, tuni kho a sopipau. Gam le nam a dinga phatah a pan nala jing Satminlun Haokip. Ama hi tua chu lhahdoh ahitan. Loi gol hon angai thei lheh jeng uvin. Gal le tol a thi hijongle tahsa dammona jal a hitia chu Pathen in phatchatna kilah ahitan. Dalha insung mite jong Pathen in lungmonna pe hen lang. Chule aloi agol a tohkhompi hon angailu mama uvin. Hiche lai mun a hi, ave leu chun eiho Kuki Zo chate kivuina mun. Hiche lai mun a hi, gam le nam CSO lamkai hen lang, pi lang hen lang, loi gol hijongle amaho hin, gam le nam a dinga hinkho ana phalna jal a chu gam le nam min a kivui ahi ti pa chu nei het thei u tahsan e. Pa me, chan chui ta. Chulai mun hi Kuki Zo chate kivuinau mun ahin. Chule Morensia cha ga don nom ho, neh thei ga ne nom ho, chol nang ho dingin line dukan nung kibol in. Phachom mama jengin. Chen bol kit o, nangma ma nampi haji a. Kipana bukim nangin nanei ahi. Eh, kipa me, kipa me. Nang jong agilkel dangchah ho vah thei nom jen kipa me. Eh, he, he, he. Lim bek a kilau ta kiti a gol lang ho. Tua chu program kichai ahitan, gol lang ho ve leu, loi pau ngailutna jal a hung kalsong hi, khet jeng uvin. Ina pi pi mo ve. Chai ta. Damsel vo. Special Commando, Special Force nei ho chu amaho ahi ve loi pang ho. Nangho mangpha tabo UTV ho jong. KWV. KWV. Sorry. Tuni nga dinga, i loi pau chu vui liam ahitai. Tuni nikho hi UTV lang hen nang Special Commando nei ho jouse nang loi pau ha. Kitai amen. Satminlun hi ngailutna neitah loi ho hung kalsong ahi. Amaho kona kamat kamni ka ngai ute. Pa me tuni nikho hi chulai channel a houlim thei dinga ka um jin ka kipah in. Chutah le hiche lai Kuki Zo chate kivuina dinga ina sem u chu tuni nikho in i sopi pau, hiche Kuki nam sunga dinga nam sepai nei u Satminlun in aman imu limsan na chung uva amaho lunghempina le a insung mite lhamonna thei dinga kihoi hung kalsong kit uve ti chu ga sei in tin. Chutah jongle maban hinkho a jong ama hiti kati dammo vei set jeh a thikhai na hi nge thangtom ka thangtom hi kei chu. Ajeh chu ipi jeh in kati le, kiti mei le. Kidoupi teu Meitei te khatcha that lou, that man lou a imu limsan pa hu pa mai kasan. Ka i nin. Eiho jong maban hinkho a hin adam lai, ahing lai chengse hin kha pet utin. Thisan vat khat chan inei lai chang le tha jep ute ti hi chomcha hi chin channel a ga sei nom e. Tuni nikho hin gollhang Satminlun loi ho jong aumin, lunghem tah a hung u ahin amaho ngailutna jal a. Aloi ho a kona neokhat thu le la ga ngailhau ute, sir neokhat ga sei o loi pau chungchang. Ka kipah uvin na. Kei ginchat pah louvin, loipa in dalha ta jongle, loipa vangsetna chung hijongle, mi jat pi, loipa ngailutna jal a nung panpi u hi, nung lhahpi u hi, ka genthei nau jong ka heimil uvin na tuni. He, he. Hijeh chun mipite ho jong aban kit na, athi amang jong ka um ben lai diu hi. Ahung jong ahung um di hijeh chun, chusanga ngailutna le lungsetna nung um kit diuvin aban teng jongle, aum kha a jongle na, nung lhahpi diuvin, mipite ho kati min ahi. Kipa um behseh e. Tuni nikho a hi bolthei dang ima umlou, thi 50 man singju loi ho kikop jeng u ahi, kipa um e sir pa. Hung soh vo, hung soh vo. Heichanglok Kuki len a post a um ho ahi ve loi ho ha. Sum jong umlou. Ngailutna jal a. Enge ha neo. Enge kipa um e.